Seandainyo terminum aia sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, muntahkan, itu haram. Tu kato Rasulullah. Itu lampu-lampurnyo babahayo, cakak lo baliak ko. Baitu, kalau tujuah lampunyo pangulu pucuak di nagari urang asa. Kalau limo lampunyo pangulu andiko di nagari urang nomor duo tibo ka nagari tu. Kalau tigo lampu palaminannyo urang malakok ka nagari, iko ndak ka awak baco-baco lai, pakai sudah tujuah ko ka limo ka sadonyo. Ndak ka awak beso lai tu antaro malakok jo indak malakok ko ah. Iko babahayo kalau iko dikaji. Nyo dalam adaik basobok. Di ma basoboknyo? Di pitua pangulu. Takandak saruak palanggai, bayangan isi dalam kulik, tiok karuik aka manjala, tiok katuak budi marangkak. Tampuak dek paham tiok lipek salilik, lingkaran kaniang kabek santuang di kapalo, leba paniniang kampuang, panjang padukuang anak kamanakan. Nan sapayuang sapatagak di bawah payuang di lingkuang cupak. Kalau urang asa di nagari, nan limo jo tujuah lampunyo tu, tu sapayuang sapatagak tu. Oh, payuang, ah. Ambo di bawah payuang Datuak Barabanso, suku Tanjuang. Tau-tau datang urang sarombongan, Angku Barabanso, buliah ko masuak ka bawah payuang angku? Masuaklah, kecek ambo. Masuak baliau, kapalo talinduang dek ujan jo paneh. Nan pungguang basah dek tampieh baru. Iyo ndak? Urang datang kudian, ba urang malakok ka bawah payuang ambo. Hanyo urang di bawah payuang, di bawah payuang Datuak Barabanso, di lingkuang cupak Datuak Barabanso. Nyo ndak sapayuang sapatagak doh. Ai ko nan tukang kacam tu kini, ko basalang kainyo gala salimah kini awak tu nyo lain sih. Macam-macam gaya urang kini ko. Ampun wak. Yo. Ado ciek-ciek nan untuak tu. Lain tarangan. Lain. Nyo buliah dijawek ko, kalau jo ambo ko mangaji buliah bajawek ko. Bakok lambek nan kopi tibo. Ndak, ambo yo, sungguah ambo pangopi baik, kalau mangecek ko pangopi baik, ko ndak malacak-malacak ko. Nah, awak tariak. Lai ka dirubah bisuak? Insya Allah. Yo. Supayo bisa urang sumando dijapuik ka ateh rumah baliak. Supayo bisa tampek maantan urang sumando baliak. Kalau iyo awak lai ka baradaik tu. Lah, bisa dirubah? Insya Allah jaweknyo, ambo maniaik tu. Kok dapek barangkek urang jauah-jauah ko, Datuak nyo telepon ambo dek Buya awak, atau nyo WA, ambo akan datang mancaliak mah. Iyo lai barubah lah. Nyo janjinyo itu kalau iyo. Lah, nan kaduo soal makan bajalan. Sabanyak-banyak awak baralek, siko bara buah tenda? Tigo atau duo nah? Iyo. Baa kiro-kiro kalau tenda nan ciek tu diagiah palanta, paleh-paleh? Ndak kursi diagiah doh. Di situ urang kami nan bakupiah ko tibo, gaek-gaek ko makan baselo baliak. Kok sampik bana lah rumah, tenda ciek diagiah paleh-paleh agak satangah meter atau agak 30 senti, asal jan lantai tu diagiah karpet, asal jan jalan diagiah karpet, asal batinggian 30 senti di ateh itu kami makan duduak lah aman kami mah. Akan ndak barek pokoknyo tu. Ambo baminantu Bagindo Putiah nan Tinggi taun 2007 tu ah. Ambo buek pondok Bato Rubio 12 kali 5. 12 meter panjangnyo, 5 lebanyo, duo buah ambo buek, bisa diangkek-angkek. Nan untuak kawan-kawan anak nan samo kuliah, ah, tu ado meja, ado kursi. Tapi asa bakupiah, kupiah peci tantara jo tibo, peci pet, duduak. Ndak bisa, ndak buliah makan bajalan dek urang. Sabab malu bana kami ko kalau makan bajalan. Baa malunyo? Jolong tibo kami duduak lai dapek. Sudah minum aia, kadang-kadang tibo lo aia bantuak taluak koncek tu aia tu. Ah, ado pakaian timun ge dalamnyo, kadang-kadang bantuak taluak koncek nampak ado tu. Lah, sudah tu, alah disilakan makan. Lah pai kami tibo ka babaliak, aia dipacik di kuah. Sendok jo pisang, nasi. Baliak ka meja tadi, kiro kursi lah panuah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Agama kama urang gaek ko ka makaleh. Malu ndak kau? Lah sagaek-gaek ko, ambo tibo di baliau. Ambo Datuak Rajo Putiah makan bajalan. Jo hadis se kanai. Tolong kana dek amak-amak nan gaek-gaek ko, kok liek tu, kok maso ka ladang di bawah ayah. Di bawah amak pai ka ladang. Bagantuang pariuak maambiak aia, bagantuang pariuak batanak nasi, tu urang ka ladang di kampuang ko, tagak tunggak duo. Pariuak, pariuak basi bagantuang satunyo. Lai ado di siko dulu tu. Ha. Suatu ambo ambiak nasi sapiriang, ambo batagak bajalan. Kanai gantiak tali muko. Kurang aja. Duduak makan tu, duduak jalan-jalan makan tu. Anak-anak kami indak buliah makan bajalan. Kini lah gaek-gaek, dek induak-induak ko nyo pabia kami makan bajalan. Nan ma nan cadiak urang saisuak jo urang kini? Hah? Ambo kan ambo kecek tadi. Ambo kan pasakiak ati urang padusi ko saketek lo aja. Tapi manyampaiannyo lai agak elok. Iyo taraso sakik ati ndak? Kalau awak salah ndak? Yo. Tu pasan baliau. Pasan nan paliang penting bana adolah, kalau bisuak inggo-inggo kateh, nan lah sudah ko pabiasolah. Ka niniak mamak jo alim ulama tuanku, kalau ado nan ka bagala-gala pangulu, kok dapek nan tingga di kampuang lah. Tu pasan baliau, kok dapek nan tingga di kampuang lah. Gala tu untuak nagari, indak untuak Jakarta. Bara banyak pangulu di Silek Aia, duo nan di kampuangnyo, Datuak Akie lah nan banyak. Hah? Kalau di Batipuah lai elok jo saketek, Datuak Panungkek. Kalau di Silek Aia, Datuak Akie. Baa kiro-kiro? Kalau Panungkek, baa? Guno kayu bajimpang, panumpang pisang di kami. Iyo ndak? Kan supayo pisang jan patah. Pai lah awak balanjo ka kadai kawan-kawan. Masih jan, ndak ado nyo kalua santa. Ah, taragak ni, ah, taragak dah, bekolah jo inyo salah beko. Awak basuo jo nak samang tu paralu dulu dek awak. Ndak paralu jo wakie tu doh, dek kato lansuang kan sangaik paralu. Jadi ko pesan, mohon, kalau ado nan ka bagala-bagala, bisuak ko iko ko kateh, kok dapek nan tingga di kampuang lah. Lah, iko ndak ka ambo kaji kini doh, awak dek banyak, awak dek bacampua. Kalau ambo kaji kini, tasingguang nan ka bagala sabagian. Acak jajaleh se, kok dapek danga se YouTube lai. Jo sajak mamiliah kabau, baa batagak pangulu. Iyo. Nah, kalau kini ndak bisa ambo kaji itu doh. Acak bajaleh-jaleh kan ndak ado kopi apa bateh se, ya. Hah? Ah. Ya. Beko tabek atau ambo jalan kalau ambo kaji karekai. Nah, pesan nan kaduo, eh, ndak pesan nan kaduo, realita nan kaduo. Banyak urang padusi kini bundo kanduang mamak ndak tahu jo kamanakan. Di ma-di ma nagari tu so ocehan ibu-ibu, nyo mamak ndak tahu jo kamanakan. Iyo ndak? Tamasuak siko. Ambo pulang barang baliak ka awak, tapi jan berang ka awak. Kacak jajaleh se. Kalau persoalan salat tadi, iko ko pasan Buya Hamka ka Ustaz Arwan Kasri di andukan ambo tahun 74. Di siko nan paliang hebat lah banyak musajik ka ambo bacari ka. Ado tujuah macam salawat, satiok ari baganti-ganti mah. Kalau di Masjid Serbia tu, ah, satiok ari basalam sudah tagak basamo tu, bamacam. Dek ambo 15 ari sinan. Nan 7 ari tu tujuah macam lo salawatnyo. Iyo tu, ya? Iyo, ya? Ah, tu apa beda-beda salawatnyo. Siko basobok dek ambo baru, ah. Wah. Cuma, ambo pobaik tu saketek ko, tak berang. Ha? Nan bisa dipelok, dipelok. Yo, ko sadang taraso, ko kalau ambo alih tu kanai lai, ko lupo lo, ko lai. Ha? Ambo sato salat magrib di siko, dapek tigo rakaat. Ambo sato salat isya di siko. Kalau dalam bahaso di kampuang ambo, ya, usalinyo, sangajo aku salat isya ampek rakaat mangikuik imam karano Allah. Samo jawabnyo tu. Lai samo usalinyo. Sangajo aku salat isya ampek rakaat mangikuik imam. Iko nyo cacat, nyo tuding buruak dek mahasiswa ambo dari Bosnia. Orang Indonesia beribadah hari ini, Mak Katik, jangankan patuh terhadap Tuhan, jangankan patuh terhadap pemimpin, jangankan patuh terhadap penghulunya, terhadap dirinya saja ndak patuh lai doh. Bari maaf, ambo sakali lai, ambo mohon maaf sakadang-kadang lah. Yo, kali buliah sampai ko. Sangajo aku salat Isya ampek rakaat mangikuik imam karano Allah. Baniaik-an jo hati sagalo macam tasdik baulang Islam awak baliak mambaco syahadat. Awak akan mangikuik imam. Sabahagian teman-teman ambo, samo kancangnyo jo imam, lai ka dapek pahalo. Ah, ni imam baru dibuko, tadi nyo lah tampiak tu di siko. Niaik ati mangikuik imam karano Allah. Awak lakukan samo jo imam. Alai ka dapek pahalo kiro-kiro. Dalil akli se awak pakai lu. Ah? Ambo kan sato sumbayang Isya tadi. Niaik ati mangikuik imam, badoa, batampuan tangan ka ateh. Nan dikarajoan samo kancang jo imam. Iko paralu dipobaik ko, bia. Mestinyo bergerak kalau akan mangikuik, di ujuang bar lalai. Paliang kancang tu di bar. Allahu Akbar. Baru makmum buliah bergerak, baru mangikuik namonyo. Anak daro diiriangi, diikuti pasumandan, nan ma nan di muko? Salangkah, duo langkah. Paliang randah bara anak pasumandan di balakang? Salangkah, kan? Kini nyo mangikuik imam, nyo samo bana lo jo imam. Bari maaf ambo, kalau iyo, deh, bilo ka dapek pahalo? Kato guru ambo, taun 57, nyo jo rotan tigo di balakang, lah bailui galanyo. Kakak kanduang dek Asnawi Karim, dek Kanwil Depag tigo periode. Capek kami ukuaknyo labiah pungguang. Iyo jo rotan bapilih tigo rotan aluih tu, ah. Ah, kini itulah kurang. Tolong dipelok, untuangnyo urang padusi lai indak bara nan indak ulu taksiran ambo doh. Sabab katiko kamera ko nyo paragoan dek mahasiswa ambo di Bosnia, urang padusi jo urang jantan ditagakan kamera otomatis di sampiang, itu 16. 16 macam tingkek tagak awak dari sujuik, tingkek tagak awak dari rukuak. 16. Jadi, tolong diulang-ulang, Ustaz Buya, soal salat ko mangikuik imam lah lai. Jan dahulu jo pado imam, jan samo lo jo imam tu. Kalau niaik ati mangikuik, mangikuiklah. Indak ka dapek pahalo doh. Awak kecek mangikuik, awak karajoan samo. Bilo ka dapek pahalo tu? Bilo ka dapek raditu billahi rabba wa bil islami dina tu? Agak kurang di urang padusi sini. Ah, iyo tak? Yo. Ndak banyak padusi nan badarun langkah ka bawah tarangan. Jadi, iko mungkin paham awak basamo-samo, semoga iko ado faedahnyo sabalun kito masuak ka nan salanjuiknyo. Jadi, tolong dipelok bisuak. Kocik lah. Kalau ka iduik juo ikonyo, di saat kito salat rancak dimatikan. Neraka uel bagi orang yang melalaikan salat. Bahasa Muhammadiyah, malalai salat itu tepat waktu. Kalau bahasa Al-Quran, dilalaikan. Dilalai sambayang jo mancaliak nan lain, naraka uwel tantangnyo. Talayang pandang sudah rukuak di saf katigo. Katigo-tigo anak masa iko mah. Tabaco sabodoh urang jo baco tu mah. Kenapo itu ambo bawa Bosnia? Ambo sambayang di Musajik Istiqlal Bosnia, namonyo Musajik Soekarno, nan manyudahan Soeharto. Sagalo nama merek ko ndak ado di muko ko. Di sampiang jo di lobi di balakang. Apolai ibu-ibu nan gadih-gadih taguang, nampak ndak itu dari balakang? Iyo, barati tagaduah sambayang. Satu pangurus musajik malalai kita berjamaah, itu mukasuiknyo. Jadi ko dirubah saketek ko bia. Ah? Ya. Atau dimatikan? Ah? Ah, tu ah. Ado kontaknyo, itu nan labiah rancak tu. Kalau ndak ka dialian tu, solat mati nyo, ndak. Ah, tu. Tu nan dikritik oleh orang Bosnia terhadap awak beribadah. Kami tidak sama dengan di Indonesia, Pak Katik. Di Indonesia, kalau ada calon bupati, calon DPR, malah di depan masjid. Iyo ndak? Kalau musala-musala ketek, musajik Ihsan Dayangi itu ah, pe kalera ko calon bupati tu gini ko, awak sarang sambayang. Kalau mati kutiko naraka uwel, ndak kama-kama doh, kaka. Ndak ado tampek pilihan lain itu doh. Di saat mangana nan lain, kito salat tu naraka uwel. Titik. Alai katuju kaji iyo ka babedo samalam ko dak? Hah? Hai. Jan ulama ai. Apo lakuik sudah. Iyo ko nan paralu-paralu se. Nah, awak sudah nan tadi ciek lai pangalaman. Tudingan ibu-ibu muda ka kami nan laki-laki ko, mamak ndak tahu jo kamanakan, kamanakan ndak tahu jo mamak. Itu paliang banyak dari 100 perempuan, 80 di antaronyo manyalahkan mah. Iyo ndak? Tamasuak awak siko. Iyo, manyalah mamak lah banyak. Ah, kini ambo batanyo lai, nah, indak tu ciek-cieknyo. Bantuak kacang isi ampeknyo, indak lo sakaluang kacang isi ampek tu doh. Kini ambo batanyo lai, ndak usah salamo covid, sabalun covid. Sia induak-induak nan ka musajik kini ko nan lai maundang urang babuko tigo kali salamo bulan puaso? Gak ado doh. Sia ibu-ibu sabalun covid tibo nan maundang urang babuko duo kali? Dak juo ado doh. Sia nan lai maundang urang babuko sakali? Jan salahan kami, niniak mamak. Bahwa kami ndak tahu jo kamanakan, ndak tahu jo anak adiak, ndak tahu jo anak kakak, jan salahan kami. Awak nan salah sorang-sorang. Hah? Baa mangko salah tanyoan? Baa mangko salah, Mak? Ado urang padusi baranam di ateh rumah, ciek rumah kini ko, atau balimo lah, ado.